إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Halaman 203 ya lah bacanya Pak. Adapun jika ditakhir. Adapun jika ditakhirkannya akan dia Fatihah dengan disengajanya. Ini orang misalnya lah anu semalam kisah membaca surah Fatihah ya kah dipalingnya aturannya orang mulai bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin kayak itu inya kada mulai ihdinas siratal mustaqim berdahulu hanya berbulik ke bismillah itu nih. Nah adapun jika ditakhirkannya akan dia nisib yang kedua nisib yang pertama adalah dari surah Fatihah, maka hendaklah dihubunginya akan dia dengan membaca nisibnya yang kedua ya. Adapun jika ditakhirkannya akan dia Fatihah dengan sengajanya atau lanjut perceraiannya antara nisib yang pertama lawan nisib yang kedua itu tahalat, maka tiada dibilangkan akan dia seperti nisibnya yang kedua, maka hendaklah dimulainya pula membaca daripada awalnya hingga akhirnya. Jadi kebilainya baca mulai ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mandak dulu hanyarinya membaca pula bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Nah mulai bismillah nang inya baca tuh karena tahalat lawas antara waladdallin lawan bismillah tadi, maka baginya mau ulangi mulai awal tuh yang Fatihah. Tapi ya jarang kada tegawi juan ini ya kan, kada digawi juan dah. Nah sambungannya pulang dan wajib artinya tak berdosa telah dan wajib atasnya memeliharakan mualatnya. Wajib bagi orang yang membaca surah Fatihah itu wajib dijaga mualat. Mualat itu jangan jauh jarak antara satu ayat lawan ayat berikutnya, itu mualat namanya. Jadi orang membaca Fatihah itu wajib dijaga mualatnya, wajib dijaga antara ayat pertama lawan ayat kedua itu jangan jauh jaraknya, wajib. Kada boleh karena membaca surah Fatihah itu lawas benar jaraknya. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman, nah tuh batal mualatnya. Wajib mau ulangi mulai bismillah. Bahasanya ya kan, bahasanya. Kenapa alawasan antara ayat-ayat yang alhamdulillah tadi lawan ar-Rahman ar-Rahim tahalat awas ya. Tahalat awas ya. Bahasa tuh enak itu.
seperti dibacanya akan segala kalimahnya dengan berturut-turut. Arti mualat itu yaitu dibacanya surah Fatihah itu berturut-turut. Arti berturut-turut itu tapi jangan jauh jaraknya, jangan jauh jaraknya. Seperti bahwa tiada diceraikannya antara segala kalimahnya dengan lebih daripada diam bernapas. Jadi antara ayat per ayat itu hanya cukup sekadar mengambil nafas saja, baca pulang sambungannya, jangan limpat benar, ya kan? Atau diam karena manggah, ya kan? Jangan limpat badan itu, ya kan? Jangan limpat badan itu, jangan limpat badan itu. Tetapi jika diceraikannya akannya, tetapi jika diceraikannya antara ayat-ayat Fatihah dengan lebih daripada yang demikian itu, tapi apabila dihalatnya, artinya ayat yang di atas lawan ayat berikutnya tahalatnya jauhnya itu limpat pada mengambil nafas, limpat badan itu nih. Namun inya membacanya itu jadi tahalat jauh tuh karena lupa, tadi ingat sambungannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Apa tadi? Gimana tadi? Ya kan? Nah, tahalat nih, tapi tahalat ini lantaran diingat atau karena mengingatkan satu ayat daripadanya, atau karena ini hendak mengingat satu ayat daripadanya, maka tiada mengapa. Ada apa-apa bahasa kitanya lah, ada apa-apa lah, ada apa-apa. Maka tiada putus dengan dia mulat, berarti kada apa-apa tuh. Jadi apabila tahalatnya itu lantaran kada ingat sambungannya kada apa-apa. Tapi kalau tahalatnya itu hanya sekadar menarik nafas benar aja, nah itu memutus mualat. Dan demikian lagi tiada ngapa kada apa-apa jua nih jika diulang-ulanginya membaca satu ayat daripadanya pada tempatnya. Nah kada apa-apa membaca Fatihah itu misalnya nih khusyuk benar diulang-ulanginya ayat itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Misalnya nih diulang-ulanginya satu ayat itu ada apa-apa. Dan jikalau dengan tiada udzur sekalipun, meskipun kada udzur, ada apa-apa. Jadi membaca Fatihah itu misalkan diulang-ulanginya ayatnya karena inya merasa lezat dengan ayat itu, diulang-ulanginya ayat itu kada apa-apa. Atau dikembalinya membaca yang telah dibacanya akan dia, atau tak ulang sedikit kada apa-apa. Kan bisa kita terkadang kita baca Fatihah telah guru lah limpat lalu kita ulangi aja kada apa-apa sedikit. Kita ulang sedikit kada apa-apa. Kemudian maka lalu ditamamkannya akan di habis itu ditarusakannya hingga akhirnya. Nah kada apa-apa itu kada apa-apa. Nah ini kasus nih. Dan jikalau syak seseorang pada pertengahan Fatihah akan bismillah, ini orang dia membaca Fatihah imbah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sekalinya timbul di hati ini ragu-ragu. Napa ragu-ragunya? Tadi berbismillah kah? Ada kah tadi nih berbismillah kah? Ada kah? Atau alhamdulillah aja langsung tadi asal diingat nih bismillah tadi tak baca kah? Ada kan? Adakah telah dibacanya akan dia atau tiada? Bismillah itu dibaca kah? Adakah tadi? Maka ditamamkannya akan Fatihahnya, sekalinya ditarusakannya Fatihah. Padahalnya ragu-ragu nih. Jadi nyanyi baca Fatihah imbah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tegak-tegak di hati tadi bismillah maka ada tadi lah. Ditarusakannya ihdinas shiratal mustaqim, sambil ragu-ragu hati ini terbaca kada kemuntung ini taruh saja baca Fatihah serta sak kemudian maka ingat ia akan bahwa bismillah itu telah dibacanya imbah terus sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iya dalam hati sudah juga tadi bismillah asal kada kalau ada baca bismillahnya ya kan.
dibacanya akan niscaya wajib atasnya memulai membaca Fatihah dari awalnya hingga akhirnya, wajib bahasa mengulangi meskipun inya ingat bahwasanya inya tadi dasar tabaca itu tuh itulah inya ini kan membaca Fatihah kasusnya nih, inya ini membaca Fatihah di pertengahan membaca Fatihah ada timbul di hati nih tadi bismillah kakada kayak tadi nih bismillah kakada kan. Tapi montong nih taruh saja Fatihah, taruh saja sekalinya belum mentuntung lagi nih. Oh iya, bismillah juga ay. Ya kan? Nah, maka apa Fatihahnya tadi bahasa Fatihahnya. Nah, ini lawan ilmu kayak itu tuh. Jangan kita nang secara akal. Terbaca loh tadi. Terbaca loh. Terbaca. Maka bila terbaca aturannya ngulang lah. Kada nih perasaannya nih. Oh kada wajib mau ulang. Wajib ngulang. Ini bisa nih, bisa ya kan? Nya pakai salah dalik lagi selain Fatihah itu juga, selain Bismillah maka itu juga. Tadi dia Ar-Rahmanir-Rahim itu baca kata tadi Ar-Rahmanir-Rahimnya. Tapi muntung taruh saja ya kan? Waktu nang belum menonton keingatan itu baca juga tadi dibaca juga tadi dibaca juga nah maka wajib bahasa bahasanya wajib bahasa karena baca di bahasa karena taksir ia dengan barang yang dibacanya serta sakna itu namanya karena salah inya berarti nang inya baca mulai inya nang kan diingat tadi membacanya tuh kan dalam keadaan ragu-ragu berarti wajib mengulangi maka jadilah yang dibacanya serta sak itu seolah-olah kalam yang lain daripada Fatihah maka kan inya kan tadi ragu-ragu ketika iya karena na'budu wa iyyaka nasta'in Fatihah bismillah tadi bismillah ada kan ihdinas siratal nah mulai ihdinas siratal nah itu tuh kada dianggap Fatihah itu kenapa karena inya membaca itu dalam keadaan ragu-ragu bismillah kakada kan Bismillah kakada kan maka kan bila Bismillah kakada kan maka pandang asal nih al aslu al adamu berarti kan sama lawan kada nih berarti waktu inya membaca ihdinas siratal mustaqim itu sama lawan kada Bismillah lagi nih ya kan nah sekalinya imbah hendak tuntung hanya baca juga tadi nah nang ihdinas itu dianggap lain Fatihah maka bila lain Fatihah berarti terbaca hanya Fatihah kada maka wajib mengulang atau wajibnya mengulang Fatihahnya inilah hasil yang dirajihkan Ibnu Hajar di dalam Tuhfah inilah yang dimenangkan atau yang dikuatkan oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah karena mengikut bagi Ibnu Suraij karena sedang mengompati pendapat Ibnu Suraij nah itu telah jadi pokoknya membaca Fatihah itu wajib dengan yakin bahwa tabaca mulai bismillah sampai walad dolin ya. Dan jikalau menyelangi antara segala kalimah Fatihah itu zikir yang lain misal pulang waktu inya membaca Fatihah itu ada tahalak lawan bacaan yang lain yang tiada ta'alluq ia dengan sembahyang yang mana bacaan itu kadada kaitannya lalu lawan sembahyang seperti mengucap alhamdulillah tatkala bersin ini baca Fatihah nih Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Alhamdulillah tahalat nih baca Fatihahnya belum tuntung tahalat alhamdulillah lantaran wahin nah kayak apa kasusnya nih sebuting telah dan mengucap subhanallah karena memberi izin akan orang yang masuk atau waktu inya membaca Fatihah itu ada orang yang bakatot sekalinya di hatinya ujarnya subhanallah ujarnya nih niatan di hati apa niatan di hati itu memadahkan niat zikir selajur masuk ya aku sembahyang nah aku haur nah niatan nih kita nih jadi membaca subhanallah inya atau mengingatkan baca orang yang lain daripada imamnya dengan qasad qiraah atau kayak ini inya akan membaca Fatihah sekalinya kawan dihiga ini sembahyang dua tak salah bacaannya bray ya kan ditagurnya
Ya kan? Misalkan membaca ayat, apakah sekalinya ayat yang dibacanya ini tak salah, sambil sembahyang nih sambil menagur kawan di higa bacaan nih, ya kan? Nah, maka nih berarti Fatihahnya tuh tahalat lawan bacaan yang lain kedada kaitannya lawan sembahyang, niscaya putuslah dengan zikir itu mualat Fatihahnya. Nah, putus mualatnya berarti bahasa mulai bismillah bahasa. Hati-hati. Wahid patuh alhamdulillah orang. Patuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah ya kan. Bahasa mulai bismillahirrahmanirrahim bahasa. Bahasa. Bahasa mulai bismillah. Nah itu sebutin kasih setelah. Enggak. Kalau baca alhamdulillah pang wahidnya adalah wahid biasa saja kalau baca alhamdulillah. Ada bapak itu. Ada bapak Fatihahnya aman-aman aja. Ini kan membaca Fatihah tahalat dengan alhamdulillah. Sedangkan alhamdulillah itu atau tahalat kawan subhanallah. Ya kan? Sedangkan subhanallah itu kan ada kaitan dengan sembahyang nih. Ya kan? Atau ini menagung orang-orang lain jakanya imamnya orang lain yang sembahyang. Kata teh bener kerja orang lain kan jakanya ini menagung imam ala kulihal. Ini kadang orang tiga mengaji napa seorang hafal surahnya. Ban baca Fatihah nih. Anu konek punya menagur lawan tiga. Nah, bahasa baca Fatihah. Bahasa baca Fatihah bahasa. Kada betal lagu sembahyang. Pon Sembahyang kada betal sembahyangnya kada betal. Fatihahnya nang disuruh bahasa. Fatihahnya disuruh bahasa. Dan jika ada ia sedikit sekalipun meskipun dikit benar maka hendaklah dimulainya akan Fatihahnya. Nah wajib inya mengulangi Fatihahnya. Nah wahin bang biasanya terjadi adalah wahin biasanya yang terjadi wahin nampak tuh alhamdulillah juga yang ada ya ada juga punya nada wahin lah ujar arwah guru gambut dulu bahari jurai ulun kada terdapat pang di manakah si itu ujar kayaknya kan di antara fadilat wahin tuh apabila orang tuh tuntung ba'amal wahin tuntung ba'amal wahin itu ciri ya kan amalnya tuh diterima gue ciri apalagi biar guru apa tuntung ba maghrib tuh karena kan waktu maghrib tuh guru rata waktu amal diangkat. Nah, wahin di situ tuntung ba amal di wahin itu ciri amal itu diangkat Tuhan. Nah, itu kan di mana kah guru gambut bahari dapat wahin itu kelebihan wahin. Bagusnya wahin itu bagusnya. Melainkan jika ada ia lupa atau jahil kecuali inya kada ingat atau inya kada tahu. Nah kada tahu nih ada lagi malam ini lah tahu ke malam ini kan kecuali atau jahil ia akan hukum maka tiada putus ia dengan dia. Nah itu telah. Dan jika ada ia lanjut sekalipun meskipun lawas ya kan ada apa inya kada tahu tuh ada apa lah kada tahu. Dan jika menyelangi antaranya nyanyinya Fatihah zikir yang ta'alluq ia dengan sembahyang tapi bisa kelihatan baca Fatihah ada tahalat bacaan yang mana bacaan itu ada kaitannya lawan sembahyang. Kalau tadi kan ada kaitannya ini antara Fatihah itu tahalat bacaan itu ada kaitannya lawan sembahyang seperti mengucap amin bagi bacaan imamnya. Kan kayak inilah kan kasusnya kan kayak ini dulu lah perlu diketahui bila kita tuh sembahyang berjamaah lawan imam itu sunat kita itu kena dulu membaca Fatihahnya tuntungakan imam membaca Fatihah itu sunat. Kita sembahyang berjamaah imam ini kan baca Fatihah. Nah si kita si makmum nih sunat bagi kita kena aja baca Fatihah tuntungakan mendengar imam baca Fatihah dulu sampai waladhdallin amin dulu hanya kita baca Fatihah sunat. Tapi guruan misalkan imam baca Fatihah bang inya beimbai baca Fatihah juga kada apa-apa ya kan imam ini baca Fatihah sekali ini baca Fatihah juga nih kada apa-apa hukumnya kada apa-apa
Ini banyak terjadi apalagi nang imam tarawih. Imamnya kan imam qul huwallahu ahad guru setengah hinak aja. Laju bener nih. Otomatis kan kita nih baca Fatihah bila nang tuntung alat dolin hanya baca Fatihah otomatis kan bismillahirrahmanirrahim. Laju beneran kita nih. Kalau pindah kada pas nih, nah maka kita ini ketika imam baca Fatihah, umpat aja kita baca Fatihah nih. Aduh di sedikit apa di imam? Boleh lah, boleh kata Bapak. Kenapa? Anu menjaga Fatihah kita nih, menjaga Fatihah. Apang imamnya disuruh balamat tuh, voting ke dalam akun. Ya kan? Ya lo bukan akunnya jadi boleh kita burai. Jadi imam baca Fatihah kita balamat kita baca Fatihah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Waladdallin. Dari imam jadi kita amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fatihah kita tuh tahalat amin. Tapi amin itu ada kaitannya lawan bayang kada papat itu. Kada papat. Ini terpakai nang tarawih terpakai. Nang patuh lambat membaca Fatihah terpakai ratan tarawih terpakai. Terpakai ya. Jadi anu sadang ayat di overlap sedikit-sedikit kan. Ada 2 ayat imam sedang kita juga baca Fatihah juga. Supaya jangan Fatihah itu jangan laju bener kan. Jangan laju bener apalagi pulang rakaat kedua nang qul huwallahu tuh ya kan. Nah, imamnya pulang sudah tahu ayat qul huwallahu kan. Nang inna a'tayna kan wal asri kan. Sudah tahu ayatnya handap sambung berai pulang. Karena ini ya kan. Jadi kada apa tahala amin kada apa. Bagi bacaan atau mengingatkan atau mengingatkan akan imamnya. Nah ini imam pulang lah. Kalau tadi kan orang. Ini kada inya sumbayang kerahatan baca Fatihah sekalinya ada imam ini sidin kada ingat bacaan. Ya kan? Mengingatkan akan imamnya yang lupa imam ini kada ingat apabila terdiam ya tuh bagus tuh guru apabila terdiam jadi ngatakan nang rancak patuh menagur orang nih nang menagur orang kan biasanya ada nang hanya imam kada ingat sedikit langsung sudah siap menyambar di belakang nih. Nah ingatakan memadahi imam itu kena dulu bila imam tadiam ayu hendak dibadahi. Ya kan ini imam ingat tuh imam lantaran sabukul kalam dia gure tata sambat anuja modelnya. Jadi imamnya hendak ulang-ulangi sudah nyambar di belakang nih. Ya kan? Nyambar itu yang di belakang itu ada sunat sebenarnya ya kan? Jadi, bila imam tadiam sudah imam nih, tadiam sudah. Nah, si inya nih, ya kan, bolehlah inya menagur, boleh menagur. Habis itu pulang, anu kayak apa Fatihahnya sambung aja kata Pak. Kada apa lah tahalat tahun bacaan menagur imam tadi, kada apa. Kenapa? Karena imamnya tadi temandak pernah sudah. Jakanya imam kada temandak soalnya baca Fatihah nih nang undangan aja pangtalingan nilai bacaan imam nih soalnya baca Fatihah napa ya soalnya napa ya guru misalnya ya napa ya nang pina kuliah lah lampun wala antum abidun wala na'budu ma batu wala na'budu ma batu wala antum abidun ma idina siratal lakum imam ini kada tagana lagi langsung lakum jadinya nih ya kan. Nah ini kada sunat guru kada sunat ini kada sunat bahasa kenanya kan ada di bawah kan sini ya kan. Jadi ganakan imam dulu anu nyambar mana tambah gugup makmum tambah gugup imam ya kan. Jadi yang lupa iya imam apabila terdiam iya nah imam itu tamandak sudah tamandak dah. Jadi ini perlu benar nang penaguran benar kena dulu lah nagur kena dulu hadang imam lo ya kayaknya tambah cabung kena belum jangan nyenang dibadakan kudu membadakan ini salah juga tambah terpuntal lagi imam nang iya jalan lo kira jalan habis tuh ngapa surahnya inna anzalnahu fi lailatul qadar aja inna anzalnahu fi lailatul qadar
wa ma adraka ma lailatul qadar. Jadi yang belakang lailatul bahasa Arab. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul tepuntal nih tepuntal lailatul kan ya kan nama mada ini juga pulang camu nang daripada ini juga pulang ada dapat juga pulang. Jadi kena nagur tuh kena bila imamnya sudah nyarah dah tagulah lain. Si imam pulang bila nabi tepuntal benar tuh pengrukuk ranai ya kan. Aku paling dingin menyatakan semuanya. Dan jikalau dengan qasad qiraah ya, asal inya tuh menagurnya dengan qasad qiraah membaca surat tasbihkan. Dan jikalau serta qasad mengingatkan sekalipun atau qasadnya dua ialah ya qiraah lawan mengingatkan kan Bapak. Dan seperti memohonkan rahmat dengan membaca Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin tatkala imamnya membaca ayat rahmah seperti ayyaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Ujarnya nih padahal nonton baca Fatihah ada karena itu ada terkait lawan sembahyang. Atau berlindung daripada azab dengan membaca Rabbi inni a'udzu bika minal azab tatkala imamnya membaca ayat azab seperti walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin. Jadi jarinya Rabbi inni a'udzu bika minal azab ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina kada patah halat tahun bacaan itu ada apa. Atau membaca bala wa ana ala dzalika minasy syahidin tatkala imamnya membaca alaysallahu bi ahkamil hakimin. Surah apa nih? At-tin lah surah apa Atin lah surah Atin ya karena jadi bila surah Atin itu alaysallahu bi ahkamil hakimin. Si kita nang mendengar sunat membaca bala wa ana ala dzalika minasy syahidin. Perhatian baca Fatihah bang jarang ada bapak membaca itu ada bapak. Fatihahnya bang kayak bapak sambung ada bapak. Dan membaca subhana rabbiyal azim tatkala imamnya membaca nanti jarang fasabbih bismi rabbikal azim. Sudah apa ya fasabbih bismi rabbikal oke ya. Oke ya. Oke lah. Oke. Bagian nah sunat ditambahi ya kah subhana rabbiyal azim. Sunat ditambahin itu bila tentang dan membaca subhana rabbiyal a'la tatkala imamnya membaca nah ini kada tegawi ini ya sabbihisma rabbikal a'la subhana rabbiyal a'la jar kita di sunat gitu padahal kan kada tegawi kita lah saben Jumat nih ya lo saben Jumat padahal imam membaca ini ya maka tiada memutuskan sekalian tiga yang tersebut itu akan mualat Fatihah karena disunnatkan ia di dalam sembahyang karena itu sunat dalam sembahyang. Jadi kada apa-apa telah Nabi yang nomori di sinilah sedikit ada sedikitnya apa bisa terdengar orang ya nomori di sini sedikit wasu'ilan nawawi wasu'ila an-nawawi wasu'ila tulisnya ada lagi bang wasu'ila an-nawawi hal yusalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam idza marra bi dzikrihi bis salati qala wa amma salatu
ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil qiraati bis salati fala yaf'alha la asla lidzalika huna. Bahasa kitanya kayak ini ya. Imam Nawawi sidin pernah ditakoni orang. Jadi orang dibatakon kayak ini. Anu misal dari orang turhatan sembahyang sekalinya ada terdapat ayat yang mana dalam ayat itu terbuat nama Nabi Muhammad. Ya kan? Dalam ayat itu terbuat nama Nabi Muhammad. Najar orang kayak apa kita bersalawatkah adakah kita? Wa ma Muhammadun illa rasul. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Itukah atau adakah? Ratan sembahyang nih, orang membaca ayat dalam ayat itu terbuat nama Nabi Muhammad bersalawatlah ada. Nah itu tuh. Jadi ujar Imam Nawawi, adapun membaca salawat rahatan dalam sembahyang, bila orang baca ayat nang terbuat nama Nabi Muhammad nak membaca salawatnya itu jasidin ya kah falayam alha kadu usah digawi kenapa illa aslah tidak ada dalilnya itu nyanyi ada kurai napa surah apa tuh Suhubi Ibrahim wa Musa alaihi salam ujar nih lihat dulu selangkah adalah ya kah nah kada sunat itu lawan Nabi Muhammad dia kada salawat bisa lah Ibrahim wa Musa alaihi salam ya alaihi salam dia pulang aturannya kan Ibrahim lawan Musa berapa toh berdua nih berarti alaihi salam aturannya ini alaihi salam kada sunat itu lawan Nabi Muhammad dia kada sunat itu tuh bisa kita dengar itu bisa ya kan alaihi salam aturannya kan alaihi ulang nih aturannya ini alaihi aja sama lawan apa maulid itu apa maulid lain mau masalah domir nih apa masalah domir Nuhin wa Ibrahim alaihi salam aturannya alaihi salam apa tuh apa yang takwala itu apa iya dirawi itu apa ini dirawi apa rawinya Bisul bi Adam wa Nuhi wa Ibrahim pokoknya Ibrahim alaihi salam itu tuh kadang alaihi salam karena domirnya banyak alaihimu nah lain kayak doa haul atau doa arwah ya kan itu kada apa alaihim ya kan maka guru jar orangnya serangan aja lalaki ataunya alaihi jar aus apa Allahumma ja'alhu bidaan lahu guru aja kenapa biar lahum karena lakian seorang kan sebelumnya gitu kan kesan nabi orang beriman kada terbuat ke apa ya kan karena dibuat pun itu Allahumma ja'alhu bidaan lahum ya kan karena orangnya banyak betul lahum berarti bila bibinian tetapi jual lahu karena uangnya banyak kan sampai akan Tuhannya pahalang ini nagasan bubuhan nabi-nabi gasan wali-wali gasan orang-orang soleh gasan orang-orang beriman lakian dan bibinian ya kan khusus Tuhannya gasan si aluh ijak nih misalnya lah nah apa ausilillahumma thawaba dzalika minna ilaihim
memaja'alhu idaan lahum maka masa gini anu Tuhannya jangan tampilan lahum jadi lah anu Tuhannya ingin jadiakan Tuhannya anu pelindung gasan api neraka gasan sidin aja kalau tapi kata kayak itu bang maksudnya kata kayak itu lah kata kayak itu tuh maksudnya kata kayak itu nah sudah adalah nah jadi kalau baca salawat salah ada baca salawat ini bisa kedengar kita bisa kedengar kayak itu bersalahan dikir karena bersalahan dikir karena mengingatkan imamnya yang lupa dahulu daripada diamnya ya kah belain karena kita itu membaca menagur imam memadahkan imam yang mana imam tuh kadingat tapi menagurnya itu sebelum imam berdiam selama ada ia lagi mengulang-ulangi bacaan maka yaitu memutuskan ia akan mualat imamnya tuh lagi masih berusaha langsung aja nyambar ya kak nah ucapan kita ini memutus mualat Fatihah karena belum saatnya lagi nagur sudah imamnya lihat dah nah ayo paling dingin karena apa karena tiada disunatkan ia pada ketika itu kan disunatkan betul tetapi sunat baginya memulai membaca Fatihah supaya keluar daripada khilaf orang yang mewajibkan kan dia baca bahasa mulai awal ya kan karena ada orang yang memadahkan wajib ya kan dan demikian lagi enggak situ kan dulu lah sedikit benar lagi ini kita membaca Sabilal Muhtadin ini anyaknya kalau anda tuh kalau ini melajari ya Sabilal Muhtadin ini anyak benar melajari jadi melajari kita nih anyak benar bisa Bismillahirrahmanirrahim qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'udhumihi fid dharain amin. Dan kata Fudail dan kata Ibnu Qaisan Fudail bin Iyad itu Fudail lah. Bismillahirrahmanirrahim qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'udhumihi fid dharain amin. Ini pasal pada membicarakan tentang kelebihan mengingat lawan Tuhan. Kelebihan mengingat lawan Tuhan. Dan kata Fudail bin Iyad, ujar Fudail bin Iyad, maksud nang ulfadzukuruni azkurukum, Tuhan menyuruh ingatlah olehmu ya Tuhan lawan aku, pasti aku ingat dia lawan ikam. Nah ujar Fudail bin Iyad maksudnya sebut olehmu akan daku ingat ya Tuhan lawan aku, kayak apa cara mengingatnya dengan taatku. Ingat olehmu akan aku cara mengingatnya ya ikam taat lawan aku ya Tuhan taat lawan aku sebutkan kamu dengan pahalaku ayo ya Tuhan karena ku julungi pahala karena ujar Fudail bin Iyad itu tuh maksudnya ya kan. Dan kata Ibnu Qaisan ya, ujar Sidin sebut olehmu itu sebutlah ada sebab pada sebut salah tulisannya sebut olehmu akan daku dengan syukur aku sebutkan kamu dengan menambahkan ujar Ibnu Qaisan arti udfadzukuruni azkurukum artinya apa ingatlah olehmu jar Tuhan lawan aku maksud ingatlah olehmu lawan aku dapat syukuri apa nang kujulungi ya Tuhan syukuri apa nang kujulungi maka karena ya Tuhan aku tambahi lawan ikam aku tambahi dan kita jadi hamba nang bersyukur lah dan ku tambahi ya Tuhan ku tambahi atas hal disyukuri ku tambahi makanya kan semalam lah kayak apa cara mensyukuri nah makanya penting benar masalah hal-hal ibadah itu disilih-silihakan penting benar orang nang kawa sembahyang berjamaah turun ke langgar hadir ke majelis umpat bemaulidan itu ingatakan disyukuri itu nikmat kayak apa guru cara mensyukuri disilih-silihakan syukur disilih-silihakan kenapa bila kita silih-silihakan karena ditambahi Tuhan istiqomahkan Tuhan karena
Tapi apabila kita turunkan majelis itu merasa biasa-biasa aja, kaum isi langgar itu merasa biasa-biasa aja, nah kena kurang syukurnya. Syukur itu gonol baik. Ya kak nikmat gonol benar. Ya kak gonol benar. Kaum hidup akan syiar itu nikmat gonol benar. Kau hadir majelis itu nikmat gonol benar. Gonol benar. Gonol benar. Nah, maka kayak apa cara masukin silih-silih akan syukur alhamdulillah, kawan syukur alhamdulillah, kawan alhamdulillah. Ya, kan? Karena kada beratan orang bang, kada beratan orang nanti julung itu untuk kada beratan. Jangan guru gambut dari biar kesampuk tawing kan. Kesampuk tawing bila kada dibukakan Tuhan hijab, bila kada dibukakan Tuhan geretek di hati kada tutur. Ya kan, kada tutur. Kata kil, nah ini lemah bang nilai, lemah nilai. Nah ada juga yang memadahakan sebut olehmu akan dapat dengan tauhid dan beriman. Ya, arti nang padkuruni ingatlah olehmu jatuhan lawan aku, ingat-ingat jatuhan lawan aku, arti ingat-ingat lawan aku tuh maksudnya apa? Ingatnya dengan tauhid. Apa maksudnya ingat lawan? Ingatakan jatuhan nang kawa apa-apa tuh aku, nang kawa menulungi ikam tuh aku, bila ikam tapi jalan, nah ingatakan aku mengingatakannya apa? Ingatakan lawan tauhid, apa yang mengingatakan lawan rasa akan nang kawa menulungi ikam tuh aku jatuhan rasa akan. Bila ikam dapat nikmat ingatakan rasa akan nang tukang julunginya tuh aku. Ya kan? Tukang julunginya tuh aku. Ini orang padilat goro. Padilat kurang nang maamalakan nang syuhudul wahdah fil katrah lawan syuhudul apa tah? Syuhudul wahdah fil katrah. Syuhudul katrah fil wahdah. Nah, orang nang maamalakan itu tuh. Ya kan? Ingat olehmu ya Tuhan lawan aku kayak apa caranya bila ikam dapat napa kah? Dapat bala ingatakan nang menolongi ikam tuh aku jangan kawan. Bila ikam dapat nikmat kah ingatakan nang menyamani ikam tuh aku ha. Ya kah itu namanya lawan tauhid namanya. Dan beriman dan ikam percaya pula. Ya kah? Nah bila ikam kayak itu gitu aku sebutkan kamu dengan derajat dan jinan. Itu jinan dengan janan ya kan jinan. Jinan itu artinya surga. Maka jatuh ayuha bilaikam dah kawa mengingat aku, kawa merasakan aku dengan tauhid. Arti dengan tauhid itu bilaikam dibisi perasaan ya kan apanya aja yang terjadi lawan ikam sadar bahwa aku pang itu pelakunya berataan. Aku pang pelakunya berataan. Nah bila ikam kawan itu aja jatuh dijulungi derajat. Dapat makam kan, dapat makam di sisi go ya kan. Dan jinan dan kujulungi jatuhan karena surga ya kan. Jinan berjinan. Kalau janan itu hati, ya jinan itu surga. Anna miftahal jinan la ilaha illallah jinan surga ya kan. Nah, itu tuh arti fadhkuruni adzkurkum tuh ya kah kancang-kancang tauhid ikam lawan aku jatuhan ayuha kena ku berikan makam lawan ikam ku berikan derajat ya asal ikam kancang tauhid lawan aku kancang-kancangnya kan merasakan itu gue yang perlu latihan lah merasakan itu lele perlu latihan ya merasakan bahwa anu nang Allahu syahidi Allahu nadir itu perlu latihan ya merasa diawasi Tuhan, merasa ditulungi Tuhan, merasa dinyamani Tuhan. Makanya bahasa guru Sungai Jingah guru bagus benar. Bahasa guru Sungai Jingah tuh bahasanya tuh kan arwah guru Sungai Jingah tuh hebatnya arwah guru tuh guru. Lapas yang biasanya nang arahnya ke ilmu tauhid, ya kan itu arwah guru Sungai Jingah tuh sidin mengistilahkan itu dengan istilah nang nyaman-nyaman. Istilahnya nyaman-nyaman. Arwah guru itu kan mereka bila nampak lah, bila dapat nikmat karena apakah dinyamani sidin. Kan itu bahasanya kan bahasa santai itu. Ya kan? Kalau bahasa nahapnya nah alhamdulillah Allah Ta'ala menyamani Allah Ta'ala menyamani. Kalau bahasa nahap itu arwah guru Sungai Jingah itu bahasanya apa? Dinyamani sidin pula. Nah, bila dapat nikmat apa karena alhamdulillah dinyamani sidin pula.
saruan soalnya makanannya mau undang ayam panggang, apalagi tepatin bebanam, apalagi tuh bau ya kan di hati itu nggak pernah teringat di hati dinyamani si din pulang, dinyamani si din pulang panggaring pulang bahasa Arab guru singa bahasa guru sungai itu apa disuruh si din istirahat ya lah bahasa guru itu santai-santai aja bahasa panggaring nih garing disuruh si din istirahat dapat nikmat dinyamani si din pulang kayak itu tuh bahasa Arab tuh ya kayak nyaman banget diamalkan tuh nyaman. Kata kil ada juga nama madahkan sebut olehmu akan daku atas belakang bumi ya, ada juga arti nang fadzkuruni adzkurkum yuk ya Tuhan tampulu masih hidup ingat-ingat lawan aku tampulu masih hidup tampulu masih di sini ingat-ingat ya Tuhan lawan aku sebutkan kamu di dalam perutnya ayuh kena ya Tuhan bila ikam sudah meninggal kena aku nang tukang ganang ikam pulang ayuh tampulu ikam masih hidup di atas bumi yuk rancaki ikam mengganang aku lawan apa ibadah rancaki ayo karena bila ikam sudah meninggal nih biar ada nang ma'arwahi kan kada apa-apa ayo aja Tuhan ayo apabila lupa akan kamu oleh segala ahli kamu bila keluarga kamu kada ada nang ingatnya lagi lawan ikam kada apa-apa aja Tuhan asal ikam waktu hidup di dunia ikam ingat lawan aku ayo aja Tuhan kada apa-apa kayak itu lain. Kata kil ada juga yang memandangkan kayak ini sebut olehmu akan daku pada dunia yuk ya Tuhan ingat-ingat lawan aku tampulu masih di dunia banyak ingat lawan aku banyaknya ingat lah guru kada mesti kadanya ada ami ya kan ami yang hanyar tadi sini ngajak ngomongnya ujar ami dikira itu napa gerang ya kan jerami beda deh ini dikira itu napa gerang dikira itu napa buah nikam dikira itu napa gerang jadi jerbuhan ulun kan menyangkutnya la ilaha illallah itu dikir itu jelas menyebutkah mengingatkah jadi kada mesti menyebut ya kada mesti mengingat itu termasuk dikir biar nguntung kada tahu ucap gue tapi hati ini ingat ini ingat ini barian Tuhan itu dikir hukumnya menggawi suruhan Tuhan ingat ini suruhan Tuhan itu dikir hukumnya kada mesti la ilaha illallah kada mesti ya kan karena dikir itu mengingat. Nah jadi tambulu aja Tuhan tambuli di dunia ayu ingat-ingat lawan aku banyak ini ingat aku ya kan nah aku sebutkan kamu pada akhirat nah karena aja Tuhan bila di akhirat karena ayo aja Tuhan ku ingat akan jiwa ikam kan dalam riwayat kayak inilah dalam riwayat kan kayak ini inggan mana kadar banyaknya kita ingat waktu di dunia inggan itu juga karena di negeri akhirat di dalam surga kita tuh memandang dan Allah inggan mana kan ahli sunnah wal jamaah Allah subhanahu wa ta'ala itu kawan dilihat ini dengan ahli sunnah wal jamaah Allah ta'ala tuh kawan dilihat di mana di dalam surga. Adapun di dunia yang diizinakan Tuhan itu cuma Nabi Muhammad saja. Sunnah wal jamaah lah. Karena ujar Nabi waktu itu Nabi dudukan lawan sahabat, ujar Nabi ya kan. Waktu dudukan lawan sahabat terhadap bulan purnama nih malam 14 nih jadi Nabi ucap Nabi, innakum satarawna rabbakum. Sahabatku ujar Nabi. Kan Nabi ingatanlah jangan innakum satarawna rabbakum karena jadi bila bubuhan ikam masuk surga ikam kena melihat lawan Tuhan kama tarawna hadzal qamar lailatal badar sebagaimana ikam melihat itu bulan pada malam 14 gitu juga kan ikam melihat Tuhan jadi ahli sunnah wal jamaah ya kan kita itu karena di negeri melihat lawan Tuhan tapi kadar melihat lawan Tuhannya tergantung di sini tuh bila di sini nih rancak Allah aja yang diingatnya ya kan kayak apa mengingat Allah aja dapat nikmat merasa Tuhan yang menjamani
dapat bala merasa Tuhan nang menyuruh sabar, merasa Tuhan nang sayang lawan seorang. Kayak itu nih di hatinya waktu nih inggan mana banyaknya inggan di sini, inggan dituju karena di negeri akhirat kurai. Jadi orang dalam surga itu kada berataan sama melihat lawan zat Tuhan, melihat lawan zat Tuhan itu orang dalam surga itu kada berataan sama kan. Apabila di dunianya jarang mengingat lawan Tuhan karena di negeri akhirat itu satu mata juga termandang zat Tuhan. Maka ujar ulama dalam surga itu nyaman, tapi ada lagi yang lebih nyaman dari surganya. Surga itu nyaman, tapi ada lagi yang jauh lebih nyaman daripada surganya. Kenapa? Yaitu melihat zat mun'imnya, yaitu melihat zat Allah nang tukang beri nikmatnya itu jauh lebih nyaman daripada nikmatnya. Jauh lebih nyaman, jauh lebih menenteramkan hati daripada nikmatnya jauh. Nah, melihat zat Tuhannya itu beda-beda, orang beda-beda. Apabila nang waktu di dunia ini hanya sekadar kewajiban aja, ya kan satu mata jiwa, ya kan. Apabila nang di dunia ini rancak, gak nang tarus lawan Tuhan, lawas jiwa tuh enak. Lawas jiwa tuh enak, lawas jiwa. Kata Kil, ada juga yang memandangkan sebut olehmu akan dapat dengan taat. Ayo ya Tuhan, taat lawan aku, masih lawan aku. Masalah kesalahan pang ayo aku sebutkan kamu dengan mu'afat, kena ampuni ya Tuhan. Mu'afat itu kan diampuni. Ayo ikam masih lawan aku, taat aja lawan aku. Misalkan ada tagawi dosa-dosa jua, kada apa-apa, ayo aja masih aja lawan aku. Masih aja lawan aku. Tagawi Tuhan aja ulun ada tagawi dosa aja. Supan ulun jangan supan ya Tuhan. Ayo ulun Tuhan lain orang baik lagi supan ulun hadir di masjid kada apa-apa aja Tuhan hadir taat lawan aku. Karena masalah kesalahan yang dikit mu'afat ku julungi aja Tuhan karena tak ampuni. Mudahan kita dapat keampunan Tuhan. Terakhir kata Kil, sebut olehmu akan daku di dalam sunyi dan jamaah. Ingat takkanlah ya Tuhan lawan aku. Ingat ikam lawan aku rahatan ikam sorangan atau rahatan ikam berjamaah nih. Ya kah? Rahatan sorangan. Namun lah cara pikir itu kan bagi kita pemula lain level pro lain. Boleh bandung kalau level pemula. Kalau level pemula ini kan kita ya kan disuruh dengan lidah kan dulu, dengan lidah dulu. Bila kita turukan lawan lidah, kena masuk ke sini itu kan level kita pemula kan kayak itu. Ya kan? Banyakin mengingat aku jatuh rahatan sunyi kah atau berjamaah kah? Aku sebutkan kamu dalam sunyi dan jamaah. Ayo jatuh karena ikam kada ku tinggalkan rahatan sorangan kah berjamaah kah ikam ku ingat akan jatuh. Ku ingat akan juga. Kata Kil, sebutlah oleh muakanda ku di dalam nikmat dan kemurahan. Aku sebut kamu di dalam kepayahan dan bala. Nah, bila dapat nikmat atau kenyaman ingat lawanku. Ayo akhirnya bila kamu tak bijal ku ingat akan. Kan kita kayak itulah. Kita nih ingat lawan Tuhan bila tak bijal. Waktu nyamannya kada bisa pakai sah. Ya kan? Waktu nyamannya kada bisa pakai sah. Ya kan? Tapi rahatan tapi ini Tuhan memasanya gini, ujar Tuhan rahatan nyaman toh, ingat ikam lawan aku kayak apa mengingatnya, rasakan itu barianku, kamana aku nyuruh menggunakan, rasakan itu. Ayo aja Tuhan karena bila ikam terpijal nyaman tuplong tuh ikam menghadapinya, nyaman tuh kena. Hingga situlah dulu wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita termasuk jadi orang yang banyak mengingat lawan Tuhan di dalam hari-hari kita baik malam, siang, sore ya kan. Dan kita termasuk orang yang banyak mengingat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alamana wa bihi syaikuna al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.